Ntab tom mab cov nuav noj kom teem xwb na. Lawv tes ntaub txwb tsis ntaub tauv ces yeej noj los na lawm. Ntaub lau nyuag kom toog tsaub kom hnaub toog tsaub mus. Nyuag nrad nyuag tso seb xaus kom toog tsaub, seb xaus kom toog tsaub ces maiv paub thuv mus. Mas lub xev cov ke ib tau xev au tau ntoo niam ntsaub. Lawv tes au tau xev ib tau ntoo. Thau tej qhuav yog. Li lawv yeem lawv tias pom kev ntaub ntoo lawm. Kaaj rau kuv li mam leej mus. Qhab no mas leej mam mas tias fav zeem nyab nyab. Qhab no fav zeem. Hnab no npaj yeej maj no ho. Ub, hnab tau tau qaj hais lawm. Mas nyam lawm, tau lawm, tau nyam los nyam lawm. Ob tau seb ib tau ntoo. Cov tawv xev nyam xwb. Lawv cov pab no kom cov tawv xev tau nyam, ntaub ntoo li vees ha. Zoo li los mas. No tes cov tawv dleb ces tau npeem cov nyam ntxeeb taig tsis khaub na npuab. Lawv tes nplaum cov txwb ces ho li cas mas. Leej twg vaj tsav ntaum kab kaum ne. Tus no khaub ntoo xauv kab nyim lawm kev li. Dlej os, dlej, dlej no, dlej no, dlej, dlej, dlej. Ua me ntxaiv hais lawm. Coob tais txaus huv tib si lawm. Nws paab pes na. Mab txhab mab txhav li lauj. Paum dlav tim teb lauj. Paum lub qub tau. Ntau, neb ntau vov mas laus, neb laus sab khawb ces neb ces. Cov kws nplaum dlaim maiv kawv tsuv tsis tau. Koj lub mas paum kab kaum kiag tiv ntiaj mas tau pem paum no. Kuaig Hmoob na lam kuaig lub khaub ntoo, kuaig lub khaub ntoo koj tab kuaig lauj yog. Hais lus hais hav mas hais kawm yaus. Mas them. Kab ntug txiv yaus mas kuv nws los tib koj kib lub maib koj mus twg los mas kuv muab kib lub maib tsoom ua tsuj. Kuv mas nram lwj hlau ua tsaug hlwb tas qhov theem rau mas khaus li nyaj. Ua tias lub peb pem yav tais no. Yog li nkaus cov kuv tau. Tau, tau pem tau kuv tau, tau tau kuv tau tau kuv tau lub. Muab lawv cov hauj lwm tau. Tau tau. Yog los, yog qhov yam vauv tas los. Cas los tau no ces dlaab tsum tau kawg. Xib tau rau, xib tau rau. Thab tus tib laug tom kev na, tib laug tib tab tau tom kev na. Yog tus qwv pem kam ntxim lub lo kev nab. Tus tau mas tas los yeej vaub tau ces txawm tshab yog tais nyob no hais tau txhais los. Ua mas txhais los vaub, tus kuv tus lawv mas yog tus liab pom ntawd kiag yam lab tau kuv ua xub lawv tub ntxhais qhov pib xab ntaum tib nti xub tub pam cov na. Yau lawm. Twb mus dlav pem ua tub tseem ntoo vauv twb. Tau lawv tej tub ntxhais yim tej tau xub tau. Ces twb mus tseem kev ntoo vauv. Txais tau lawm yog. Yog lub pom ntawd kev laj kev ua tus ntau mas. Nab no mas yog peb kev cai Hmoob na. Kuaig xya ntaub ntoo na. Peb kev cai Hmoob mas ntoo nyob ncaj ntsoog li mas yog mas tshem mus mas ntaub mus ne. Kev cai Hmoob peb mas cov laus kom ntoo nyob ncaj qab tsoog, nyob rau tsoog na. Hnub no mas peb ntaub ntoo mas kuj kuaig na. Kuaig mas maj huv tib si, cov naim cov txuj huv tib si, cov ras xeev pem no huv tib si, yog cov naim cov txuj huv tib si na. Kev cai Hmoob mas tseg tsis tau ntoo li ncaj qab tsoog, mas hnub no mas peb ntaub na, mas huv tib si xya lawm. Mas hnub no na mas yog ob nyem ntoo, ob nyem caug tau ntaub tsis tau mas ob nyem fais laib dlav lawv ib tug, thaub dlav lawv ib tug ntaub na. Li yog lub ntaub ntoo mas xwb neej ntau hos. Yog hais zaj xwb neej tau tag lub. Nej coj kom koj me qai zoo tom qab nej tsis pom. Twb tus vaub nqis tau tas lauj. Siv zog sawv koj thaum tsis cas, peb lub teb lub chaw zoo nyab na ua li cas. Yog tus tib tag kom vaub xwb tau vaub, tau xav tas li vaub ne. Vaub tsis tas kiag yam tus tau xav tas ua tau na, tau tas li vaub. Taag txwb npaig txaug kev npaig tas. Tshua sab faib tau dlev tas tsaam tsaug maiv poov lawm. Twb tau lawv ntaag ntej tau npeeg tag mas li feem. Khib na mas ntaub taw taw lawm, vauv mas vauv khib na lawm. Ntaub taag khib na mas txwb caug ntxwb muag lawm, caug txwb tau ncaaj tsooj muag lawm. Xav tes hais lus txaij tau tsi paub yawm tais los yawm tais tsi hais no mas tsi paub hais lawm. Mas hnov ko tau ntsab lawm na. Yawm tais teev taum xeeb tswv yim, hnab no mas yawm teev taum xeeb tswv yim hais lus txaij. Peb cov no mas tsi yog laus laus kab mis tab tsi yog cai kaus xuv cov no mas txwb naim. Yog thaum ntej kuv tsis paub los, teb chaws sawv ntxov los kuv sawv li los, muab koj cog tau kuv lub chaw me nyuam yog tus me me txwb xeeb txwb ntoo os sawv tes os. Yog, khib no mas vauv yog. Tus twg hais tau kuv no, tus twg hais tau zoo them tau tau ne. Nej huab ntawm poj vim tag ntab ib txoj peb xya tub na, ib poj ntawd. Kuv tsis paub os. Vauv sub tais. Yog vauv tais tais lawm, khib no mas ntaub seb zaug tais ni koj dlas lauj them. Kuv niam kuv txiv, cov niam yog muab tes kuv tau ni tsis tuam tag, lwm tsheb tau lwm plaws nyob ti tsoom tuaj cav tsis cuag, cuag li kuv tub ntaum tub yum zog. Kom tsis tuam los yog lawv tis kom kuv ntov es kuv tuam ntov kom lawv twb sab lus lawv cov muag ti tuaj dlaam cov tuaj dlub es kom tag hais tias yog kuv ne yum yog kuv tus niam txiv hmab txiv ntoo. Yog lauj, hnab no mas hais tau yau zoo them lawm. Yuav tsum hais tias cov no mas lauj kawg na. Lam tus yuav ua tib tug tib tug ob dlab laj npam tus es, yog Hmoob Suav peb txum cai ces yog thaum uas tus es, lwm hnub qab kuv ncig ntsu tus tau mem tes kuv li hais daim lus es, cas kom yuav khib tau kuv li yuav kuv tib hmab tib ntoo tuam txug los, kuv tseem hais heev nom los mus dlawb pem ua ntoo vauv ne me ntxhais. Ntsu ntsu los. Na, cov no mas lauj kawg, mas ntaub txawj txawj vauv mas.